Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti Diablo akabusoryo, kaslalyon ang umarngar-ngar, nga agsapsapol iti alunonan na. Papagayam, hintay denggan ti may sapay a pakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Maridona, gumatangak man iti suka. Uray siya, gumatahak mo't iti asukar, Maridona. Sige, mabait lang. Adto ti suka, Mari Hilda. Adto mo ti asukar, Mari Belen. At titibayan ko. Dahito'y matkanyak, Mare. Aywan gayam. Saan gayam man nga umininom kan agsigsigarilyo nila kay mo, Mari Hilda? Wen mare, insardeng na aminin abisyo na. Nukasta? Saan nga agsugsugan? Sana na, isuasan kami nga agap-apay na. Malagip ko adandani kayo nagsina. Kasano, at damot gayang babae na ide. Pinagpilit no asino kada kami tipilyan na. Ay na, si kalat tati kayat na, tas si kati legal nga asawa na. Kan, adaan nakyo, kat day tati pinanunot na, Mare. Agyam-yaman ak nga rod kadagiti taga-simbaan anangawis kan kwa na. Gapo iti kanayon dapan ang bagbagakan kwa na, nagbalbaliw nila kay ko. Mayat ano kasta? Saan da sinardengan a binagbagaan? Umay da pa'y ijay balay tapno kasarita dalaang nilakay ko. Ay, kasta kumamot nila kay ko. Oh, apin nilakay mo, Mare? Babaero lakta, makauma. Ay na, awisem ngamin tamapan kayo makimisa. Malawlawagan ti panunot na. Kasta talaga. Ngam addan dulat ta panagamiris na. Siya, katawaan nak, no ibagak amapan kami makimisa. Ay na, Mare, bay amlat ta. Makapagpanunot tumot lang. Sapay la kuma, Mare. An-ano samlaang abagbagaan. Malhadawak nga agawid, bakit? Dapay meeting mi ijay simbaan. Sige lang lakay. Amok para iti pagsayaatan tayo dayta. Adu ka nung amin ti plano para iti simbaan. Kat gaputa aktibo ak. Kaya't kumati tumulong. Bayam, taan yaman ang mabalintang itulong, ipaita. Nasayaat man, bakit? Tanaan anay ti suportam. Apay kit tinasaan. Gapo kadakwada, nagsubli ka kada kami a pamilyam. Day talaunay ti pagyamyamanak, bakit? Iso aso papakan tamat ti kinaimbagda. Peter, umay ka man ditoy. Apay, brother. At talang ibagakan ka. Mapit lang. Saan pa'y anang rugi ti meeting? Mangruginsan. Anyaman ti ibaga di tumakder a leader tayo. Kontraem Taapay. Bukod na lang nga interest ti kayat ng aramidan. Saan tayo nga anamungan dayta? Anya? Kwarta da iti pagsasaritaan tayo ita, Peter. Kwarta? Narigat ang mapagsasaritaan ti kwarta. Ado ti makabasbasol, gapo iti daytoy. Anya ti bako na mitisingasing ko ijay meeting tayo, Peter. Amok nga ado ti mangkon kontra. Ngam para iti pagsayaatan tayo amin dayta. Nag-walk out kit din ni Brother Philemon. Ipagpakita na ti kinawan modo na. Uray siyak ngamin. Katjak unay maawatan. No apay akasapulan nga aginvest tayo, itidakdakamatam a pyramiding scheme. Tapno matulungan tayo ti tunggal maysa, Peter. Saan ka di aday ta? Ti panggap tayo? Ti makatulong tayo, iti pada tayo amarikrigat? Kas impalawag ko itayan, Peter. Jay invest mo a kwarta, madoble, aging ga matriple. Kat no dakdakkel ti investment mo, dakdakkel met interes na. Makatulong para iti pamilyam.
makatulong ka pa iti pada matao. Takasta ti kayat ti Diyos, ag ti tinulong tayo. Kasapulan ka di, nga amin tayo kat ag-invest. Natural Peter. No ad-ado, nasaysayat. Anya ngay tinagmimitingan nyo, lakay. Kwa bakat. Isaganam kit din deta makan, tamangan tayon. Apay, mabisin kan? Una rod bakat. Dandanin. Oh, kumusta ngay mat dagiti leader tayo ijay simbaan? Nasaya at damatlat ta bakat. Ayun gayam, di magas itay dito ni Tata Filimon. Kaya't nakakano ang makasarita. Agsublin sa inton bigat. Nasken kano ang makasarita na ka. Amo kadakkel ti respetom ken kuana. Kas kang atuan a leader tayo, iti simbaan. Agam saan nga amin nga ibagbaga na kitrumbang nga patsin tayo. Ay, Narigat no kwarta ti pagsasaritaan, Peter. kasla agduha-duha at matlang ijay ibagbaga na. Nasken lang nga agduwa-duwa ka. Ang adamot ngamin dagiti mga ibagbaga. Akalpasan na nag-invest da. Kat nadoble ti kwartada. May sa klase ang negosyo dahita, Peter. Apay, rumbang ka di pagnegosyohan ti leader, ti simbaan dagiti membro na. Amo, kasana nagustuhan ni Abi, di pa nag-walk out ko itay. Jack lang amin kayat nga agsinungbat kami iti kaadwan ti tao. Iso asyak ti limiklik. Maawatan ka. Iso nga agpanunot ka analaing. Ay na, nagmayat akit kitaan na sang kapamilya kayo ang mapan makimismisa, Mare. Apay nga minasaan ka asumurot. Kaya't kumata, nga marurudak ka nila kay ko. Tano dumtengan ti Domingo, tila ipapaaramid na kanya. Ay, unay matan, Mare. Tiyakman amo no apay akasta nila kay ko, Mare. Kasta talaga, ha? Iso day tati pagapapaan mi. Makauma paikit din. Maragsa ka na, Kilda. Takanayon kaya o sumurot ka nila kay mo ang makimisa. Wan, nasaya at unay ti kastoy, Brother Filimon. Ayan nila kay mo. Agsarsarita dapay kini Brother Abe. Jak amo ano niya ti pagsarsaritaan da. Kasla nakasirseryoso mat. Aganad kayo kini Brother Abe. Ha? Jack kaya't adadailan iti imatang niyo. Agsarita kayo to ni Peter. Awan mo ti may bagbaga na kanyak. Ay niya ti kayat yung asawan, Brother Filimon. Ay niya ti nagsaritaan niyo kini Brother Abe. Awan. Anya nga awan. Kat no nagbayag kayo ang nagsarita. Awan day jay. Peter, Awan ko naklangarudan. adda na dakamat kanyak ni Brother Filimon. Anya day ta. Jak amo no apay anay baga na kanyak. Anasken nga aganad tayo kini Brother Abe. Anya? Nadagsan day di anay baga na kanyak, Peter. Adda ka di mapaspasamak ajak amo. Anda ka din ni kumpare. Napan nagtrabaho. Ay, Apay ka di? ibagaman kan ko na. Ang mga nuad dati ang amuna agumatang itilugan. Apay pare, aday lakom? Adda, jaylugan ko. Apay ngay. Kasapulak ngamin ti kwarta. Sige, bayam, taibagaktukan nila kay ko, pare. Agyamanak, mare. Hilda, bagat. Napanandag iti ubing. Napanday di balay datatang. Dudwata ita dito'y balay, bagat. Peter, agpudno ka man kanyak. Nya kakit din aya, bagat. Umay kakit di, mailiwakan ka. Naksayan jay savings ta. Nag-withdraw ka saan ka di? Ha? Saan akas ka rin na jay 15,000 ang naikisay? Dakkel agatad day jay. Inan anong ti kwarta. Sige, bagat. Agsyawrak ba? Dinaktal likodan, Peter. Kasarsarita ka pa'y laang.
Mabit lang! Good morning, Hilda. Ni, da kayo matgayam, Brother Abe. Wen, adda ka din nila kay mo? Mabalin ka di akasarita. O sige, umunag kayo, pay. Ayabak ni Peter. Maragsa ka na kunay, Peter, ta nakapagpanunot kan, kat nag-invest kan iti 15,000 pesos. Sapay ko ma, tamadubli day ta agatad. Agdalag ka kanya, Peter. Saan la madubli day ta? Matriple pay. Saan ngamin nga amo ni misis ko daytoy? Ha? Apay, di mo imbaga? Rumbang agbalin kayo anapudno iti tunggal maysa. Nang nangruna no kwarta ti pagsasaritaan. Amok dayta ang Amokon. Planom nga ibagain ton maala mo di interes na. Kasta akmat idikin ni misis ko. Maawatak nga adu dagiti agdwa-dwa. Dagiti sana mamati. Ngem no ipakita mon kadakwada di interes na. Maikaten ti panagdwa-dwada. Kasta nga ron ti planok. Ang amom, Peter. May mayat no, dakdakkel kumapay ti invest mo. Kas kuma iti mano. Kabailam ka diti. Milyon? Ha? Ag-invest kan iti milyon. Apagbiit lang dayta. Milyonaryo kanton. Anya tinagsaritaan nyo kini Brother Abe. Agdamag kamanan ako nakon. Apay aron ba nga isikretong, Peter? Maamuam tumatlaang dagita. Agtalkalaan ka di kanyak nga asawam. Amin nga aramidag. Para kada tayo amin. Para iti pagsayaatan tayo amin. Damdamagan nila kay ko, numano kano ti presyo na jay laklako ni pare Peter alugan na, mare. Anya? Ada nga nakita nila kay ko a buyer. Ni, awan ti amok di ta, mare. Diyak amo nga ilaklako na gaya man jelugan na. Anya? Awan tinagsaritaan mi akasta. Kayat mo asawan? Saan mo nga mo, mare? Saan, mare? Nakigtutak nga rod itimbagam. Awan mo ti amok abayadan na. Wenno paggastusan mi, tapno ilako na tilugan na. Ha? Damagakan ko na, mare. Nasken amalawlawagan day ti abanag. Brother Philemon, Adda ka din nila kay mo. awan pa'y nga rod. Ala, umunag ka. Agyamanak. O sige, agtugaw ka. Agyamanak teme ka dito'y balay. Ado ti kayat ko amalawlawagan kan ka. May papanitian niya. Natakwatak lang itay. Nga ilakla ko gayam nila kay ko jelugan na. Diyak amuno apay. Awan mo tinagtungtungan mi. Idida mo, nag-withdraw. Diyak amo no nangusaran na iti kwarta. Di namot imbagbaga kanyak. Di mo ipalubo sa maibos turnong nyo. Itamot laeng, kasaritam nila kay mo. Sigurado anamati ka ni Brother Abe nga ag-invest iti awis na ang negosyo. Anya? Kinuntrak day tangar aramidan ni Brother Abe. Isu akaguranak. Adun tinaawis na. Kat may saditan ni Peter. Saan mabalin? At aday ta nakaguranak ni Abe. Ay, indarum kong aminan. Awanan bagat. Naglamangan ni Brother Abe. Awan dan iji apartment da. Amo na ngamin. Nga nyaman nga oras kat aristaran dan. Taadun tinangidarom kan kwa na. Imbaglakit din ta saan mo nga inla ko jelugan. Bagat. Aping in sikretom dagiti abanag kanyak, Peter. Pasensya ka, bagat. Kasanon, numapukaw amin nga urnong tayo. Kasano kami na pamilyam. Mano atawan anagururnong ta. Italak mo laang itimang limlimo apasurot ti Diyos. Napanunot ko dahita.
kat makonkonsensyaak. Sayang jay 15,000, Peter. Amok asaanan ang maisublipay. Ngamga po iti day tagatan. Namamo tatipod no akinatao ni Brother Abe. Amang limlimo apasurot ti Diyos. Ti kabusor, kabailan na ti agpamarang, akas la anghel iti imatang mo. Ngem gayam, kasla leon ang umarngar-ngar nga agsapol iti alununan na. Ngarod, di tay pailuyos, kat agkid daw tayo kitdi iti sirib manipod iti Diyos, amang doktal iti pagayatan na. Papagayam, di tan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.